subscribe, like, share, follow. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Tarensa Salmarha Mujlis Cúrar báiyain, añárar ustad ókkol, muhtaram báiyain ókkol, aziz ókkol, añárar Hakkani Rabbani Ulamaye Kaunsilor báiyain ókkol, Hakkani Rabbani Ulamaye Bodir báiyain ókkol, añárar Hakkani Rabbani mastor sáb ókkol, hótoro cóoror murubbi hozorot ókkol. Onorar beintaha cúkuriya, rait din mehénnot gorór koumor mafator mazé. Allah tabaraka wa taala onorar mehénnotore kobul gorí louk. Toi aziya arekkán mocuwara dita mone hoór. ARU sombonde, jaliyator sombonde, GRC sombonde. Aziya eteddin baade hotá ekkán failam. Toi foila hoilde Wakaruddin sábore OIC ye banaiyé de, koumor DC banaiyé de, koumor dase lidar banaiyé de, OIC banaiyé de. Age beggúne hoiyé diya, ezzon no beggúne. Añára hono no zani, onorar hotá loiyóre añára mocuwara diyí. Yá aziya ekkán fúnilam de, Jiddar mazé banaiyé de nizor koume. Tóile bazi ókkol hotá lori giyói, ere bútore hotá bicí kerfet asé. Ki buli hoilé, ARU zibá niki boinné, Rohingya dagabaz, dukabaz, Rohingyar namor mazé zin besa kina gorí hár. Híbaye e koum híine de asé ki nam hoó, ARU ibá banaiyé. Ín gom gorí báikko hotá. ARU ibá boinné de hondilla hone, zin dalal ókkol, tabbe ókkol, zin batfar, dukabaz, Rohingyar namor mazé asé, íne boinné de. Te héçe hossú bála manúic asé. Beggún háraf manúic boni no fare. Karubar ta duniyan laga fore hoiddé, héçe kessú bála manúic asé. Tóile yián tará de asé ki nam hoó, beggúne batfar ókkole mocuwara gorí ARU baindé, OIC r cík táiye de keéngorí. Híyan mazé OIC r cík táiye de, OIC r mazé héndilla hodún batfar asé. Bana añárar koumottú asé de no. OIC re bisi hádde hodún héndilla, hariya tariya bisi hádde héndilla OIC r mazé hodún asé. Toi héndilla Wakaruddine banaiyóre batfar ókkole banai, OIC r mazé hodún héndilla batfar asé de hín loi mili OIC ttú cíl loiyé. Rohingya uggwá koum, mozolum koum, héen hoi cíl loiyé. Cíl loi baade OIC ye de asé kanun ókkol fúnaiyé. Tuáñra zodi organization bañdó de óile, endilla endilla torika ówa foribó, endilla endilla zibá niki aijja Solimul Kalame de asé, onorare boyan diya, yián agor sát, yar hodún hotá loiyóre milai tilai eri diya. Tóile cíl loi híyan loi baade, zaga híyan loi baade, ítara ki goijjé? E hotá hín loi fura zedún ham gorá fore, duka dibálla zedún ham gorá fore, beggún banaiyé tará. ARU boniyóre GRC boinné. GRC be kiyólla boinné de, fottí farattún fañszon fañszon manúic loi. Iín ó batfar dagabaz ókkol de. Dukabaz. Beggún bes óiya, barak gorí óiya. Tóile héçe aró kanun asé. Tuáñrattú decór bútore zodi honó ekkán mosóit bañdó de óile hókumotor ejazot lage. Hókumotor ejazot zodi anó de óile tuñí ze honó hairiyattún, Islami doulattún thiañ ela faribá. E hotá gom gorí báikko. Toi héçe aró ki goijjé? héçe fura Arkanor zominor mazé zin zin nezam ókkol bañdí dil, Bormar dhahañt ókkole, Bormar zalime zin bañdí dil, híin ódde nezam eçé banaiyé tará nokoli. Nokoli banaiyé tará. Zendilla niki Jomiyotul Ulama accíl, Jomiyotul Ulama nokoli uggúa banaiyé, eçé ódde Jomiyotul Ulama. Eçé ki Jomiyotul Ulama? Saiya, gom gorí baikkó hotá. Héndilla Arkanor zominor mazé zedún niki nezam ókkol accíl, nezam hín beggún nokoli, nokoli, nokoli manúic ókkol banaiyé, hín beggún háiye. Fasa hín beggún háiye. Tóile banai beggún tuthól gorí. Fottí farattú fañszon fañszon loi de híne, decór bútottu goribor nam loi serang terang boica boica beggún aní aní de híne, fottí farattún, mogor tarare sere nai no de. Ín besa kina goríbolla. Besa kina goríbolla ibá banai de. Tóile last kat foila kessú kessú moza deháiye. Baador mazé tará besa kina borak gorí gorí há cúru goijjé di diya. Te eçé hín beggún hor horan no accíl. Beggúnore hábai diyé de, mati no fare fán. Duhabas ókkole beggúnore hábai diyé eçé. Honó ki mati no fariba, hon song háiye tóile honi song háiye no fariba. Héçe zin baza accíl beggún háiye. Beggún munafekor hándani. Híine koumor ham goríbo hoilé biccác no goijjó honodin. Hétolla Wasire zanai de hondilla, zodi Ruáingalla muhábbot lage dóile, Ruáingalla taawun gorer dóile, onora Arkanor zominor mazé tará ham gorer, hítarar manúic baár mulukot asé, hítarar loi miliyóre lebu zilla ham gorer dóile, borabor zagar mazé hadiya foóñsa fán, héndilla gorí di faribó. Baki cit mit hoddin ehón cit no lager. Dec faile cit lage de. Wasir cit dec faile laibo de. Ehón ki cit? Hí cit loi ido no. Magibar ekka danda banaille. Héçe dalal ókkol zin niki asé, uá ine hái fare de, uá itara ki izzot dil diri. Kiyór cit? Tuáñr to dec nai, kessú nai, gulam. Tuáñra ki cit? Gulamot nai cit, gulamot to cit asé ni? Etolla beggún dalal ókkol, bazi ókkol. Añárar héçe uá, dhahañt golile, Bangladecóttu dhahañt dhahañt zariya, mani fargiya setoni dile goi, tóile dhahañt to hári no fare, dhahañti abas de, héndilla abas de di manúic asé héçe. Beggún háiya, beggún fosa hoiyé ókkol. Hé hotálla bazi ókkol, báiyain ókkol, zine kolom loi ham gorór, onora úñciyaror sáñte, demakor sáñte, mocuwara loi ham gorí zo. Honó cit, honó pawar ola, honó dase, Ruáingga zin. Ó bazi ókkol, báfa foribó. Hé hotálla dusra nomboror kilip báiyain. Zedún munozzamat ókkol, tonzim ókkol, organization ókkol baindil, ín beggún magibar sistem. Ruáingar zindigi duhabas ókkol asé, híine banail. Ar ene kéyal gorí so, sakkor gat didi, kessú nai yó, kessú ham gorór diye nai, ítara lak lak miliyon miliyon tiya hontú far. Ín báfo. Ín beggún fasa hoiya. Hé hotálla, mor bazi ókkol, báiyain ókkol, honikka basi no fariba, beggúnor basa diye kensar ín. Honikka ehón sung hoi no fariba. Ehón zodi corot dile, honikka hoi no fariba. Bála gunó bai zaiba goi. E hotálla, ínor duara rifujir mazé maramari haçahaçi gorór din kiyólla? Añí uggúa farti hoódde. Itarare dóille, tuáñra endilla organization baindó de, edún tiañ loi din keén goijjó de? Óde añárar farti en goródde, añárar farti zaito no de. Iín honó farti nái. Duwa fiskol loi manúic mari mari fathi banadde. Duwa átiyar loi manúic mari mari fathi banadde. Ín beggún gorédde íne. Etolla añárattú honó cit mit kessú no lage. Accá, Afganistanor mazé eto bosór lorai goijjé de, wasi macli niki? Sai, hoó sai. Ín dong gorí báfa foribó. Zulum háiya koum ibá beggún buzé. Duhabas, batfar, dagabas, ínore siné. Hétolla bazi ókkol ar farai no faribá tuáñra. Bicí bicí háiyo, toba goró. Toba gorí, zin Uhudor nam diyíla, hínore kensel goró. Koum bono, insán bono. Koumor muntún sada boniyóre koumor muntú ham goró, tuáñra beggún izzot faiba. Kibir, tukabbor, hasod, ducmoni, riya, kina, ín beggún nelai félo. Hín jahiliyotor sifot. Hín félai do. E hotalla Allar waste thík ói zogói. Onora zeto bála goríba goró goi. Óde suror nam, suror namot táiba. Bála goré de manúic, sur ókkolottu akol bicí. Sur manúicottú akol bicí. Duhabas manúicottú akol bicí. Koumor honó ekkán ham gorór fán lailé, héçe ebbare tará zodi dei no failleyó, maincé 10 tiañ der niki, hítara 100 tiañ, 200 tiañ, 500 tiañ di, hítara maincór muúntu hotá hoi fare mane endilla gorí uggúa surot bana. Héndilla manúic asé. Hé hotalla bazi ókkol, beggúnore saik goró. Manúic forók goró. Nafak honnúa, fak honnúa, ínore fak sóiyi goró. Zettór mazé ek niyot, ek fikir ói zaibo goi, Allar rahmot tuáñrar uore ai zaibo goi. Eçé honikottu ar kessú goille kessú no háribo. Allah sáñt dedde yián, e hók jomaatore, Arkan Rohingya Salvation Army re Allah sáñt dedde yián añára cocmá di dekí. Hók hotá dahái Allah. Saiyo, añáttu buzurg óiyo niki, hoiba saiyo. Yián no báiye, Allaye dahá de. Endilla añárar fuaijja fuaine, ARSA alikinore kafer falana dosana hoito de. Hé manúic, hé maincóre, hé manúic íba mone honne ói moijjé hoi fare né? Engori tura asi bidori oro, netre mari félaiye. Héndilla edikki. Añárar húda galali goittó de, añárar fuaijja fua kessú beiya. Beci beci wakiya ókkol dekí, cocmá di. Allar waste. 810 ziba niki asé, hotá hoiyé de manúic íba gurufór mazé dahél goró. Hotá beci bála hoiyé. Héen hoitó sódde hotá híyanor mazé ekká gorí hotá hoitó somot diya. Manúic íba de hotí bála hoó. Mogor ham híyan óti añárattú ki gor? Dalal tabbe ókkolore pawar tuli di fanor hotá híyan loi. Kiyólla buli hoilé, añárar Doktor Mastor Muhiuddin sáb, añárar president, Rohingyar. Baáre ziba niki asé, íba Rohingyar president añárar. Forastro montri hoó de. Tóile híba de boinna asé. Toi héndilla uggúa pawar ola bái uggúare e dalal ókkolore héçe aníyore tuáñra borabor goródde óile, híyan añára híbar izzot tán félai di fán no. Iín de fañsa manúic, duha manúic, besa kina gorí hádde manúic. Yar zibá bainde, híba Rohingya koumore besa kina gorí hádde na. Yar yu, GRC. Iín Rohingyare besa kina gorí hádde. Fottí farattú fañszon fañszon tullí de híin óti, yar yu óti. Iín óilde dalal. Dukabas, dagabas. Toi héçe za asé tará Wakaruddinor lamor mazé, Wakaruddin zodi mori zagói dile areggúa naib uggúa uçíyore tarár zibá niki party asé, tará uggúa munazzam baindé de íba, duhar munazzam zibá niki baindé, híba salaibólla héndilla takka takka banai diyé de no né. Añárar Doktor Mastor Muhiuddin sáb hono yari manai to. Te híbare añára hín banaiyum. Híyan hon mani, u dalal tappe zin asé, hínore power tuli don. Iba Rohingya jomaat, yari jomaat, iba Rohingya jomaat en hon. Tará bála hoinne bura hoi. Yián báfa foribó. Añára bura hoiddi. Yián bála no hoir añára. Kiyá íba añára Rohingya jomaat no. Yari ye koumore biccí de. Koumore duha di de. Duha di de biccí de. Yari yó GRC. Ín añára Rohingya jomaat no. Rohingyar dukabas, batfar, dagabas ín manúic. Hín añára no sai buli hoi elan gorí do tuáñra duniyare. Zibá registry goijjé, yari yó, híbare añára no sai, añára cancel íba, añára Rohingya jomaat no íba. Rohingyar party no. Rohingyar duha di di, Bormar loi mili, Rohingyar duha di di besa kina gorí bidece maháiye de. Héen hoiyóre onora gola sibi dóri maijjé de hín, hono maincé maijjé de no. Saiya amotto, hotá héndilla ekka nelai beya. Iín Allar torfóttun, ar firista ókkol, jinnat ókkol asé. Mujahid ókkolore sáñt dibolla, mujahid ókkolore taawun goríbolla, tuáñra zendilla taawun gorór, héndilla firista ókkole, jinnat ókkole óde taawun gorér. Héndilla jinnate netti de héçe, gola sibar mazé, tuça sibar mazé fana aiccé, héndilla mosjide dekí héen hoiddé.